Zeliangrongmei, mei mathiumei, kaimei tingzin, azanc ruina Michael Naga twna kaw e. Kum pei zaeng ruina Zeliangrong twna kaw tuang cho sa the. Ai hei aram Piluan thangmei the. Haipou Jadonang rammei the. Kum thina, kummei tuang slogan hei meic khou, meic chaeng ringhmei tuang ni, meic lung thaumei tuang nai tuang. Kum thina, masei guay tei address tw pi ganv khou Zeliangrongmei twna sa tina the. Thow kummei thei tangmei guay ruina thu ning kasimei ni nai nuh e tiki, akai Nagamei khang, akai makang guang tu puni twmei tuang slogan tuang thiak tei sinswna tabam tina the kabam kathuic khou. Thuanc ku e. Masei guayna ta gaymei zingbangc adaeng khou thu taw hei khwang chaku hei kaina bam the, zingbangc ni the. Masei guayna ta gaymei zingbangc salou ni the. Thow kummei ruina lauthuan zauc bammei nai nuh e. Thow kummei ruina kalaan zauc bammei nai nuh e. Zip kaini khou zauc bammei nai nuh e. Katuang katuang timing theilayna masei zauc bammei nai nuh the. Mei mathiumei khang atuang greetings tiilou e. Thuanc ku e. Nangniw guay ruina kaganv kathuic atuang video zauc lana support swlou bammei hei ai thu mpeyna neihla hak ding e. Asei tuang video hei kum bo twbi ganv khou, takanmei tuang hapta khou ni, Pune khou accident patna twna ai video khat kasiamlou kan tuang e. Sansina kaina swmei Gaikhwanluang Panmei kamei hei accident sw tuang. Balcony floor number 3 rui dat kei dina kamei hei treatment khang syan hei kage nai thena ni. Mansei guayna ta zellou o sa tina, niw guay chap chana zellou ding the. Gaymei, raumei, hamhna kamei kamei rui ngammei lungc khou nangniw guay rui chap chana swloumei hei nangniw guay khang ramh tii hanlou khang mak e tiki Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan ni tho. Thuanc ku e. Kasing tei 14,850 something tei guang tanglou e. Mpeyna thuanc ku e. Nangniw guay ruina zian kadan lana donate swlou bammei hei mpeyna kaikhunc mak khang khalou tuang the. Nangniw guay ta one by one thuanc ku tang ngam mak bam nuh e. Kum sini mei tuang video ruina lungning daicloumei guay khang ta thuanc ku ding the twna mei tuang video rui salou ni the twna kasiam nung the. Kakhan pwkhou meic khang neihla hakmei nai e. Kum bo twbi ganv khou atuang YouTube channel khatni Facebook hei taw thu family hei daicsi thau the. Asei dana atuang WhatsApp khou group ni kasiamlou de re. Ai rui ziandiangmei guay ta add sw lana function sw thau the. Thow kummei ruina atuang WhatsApp group ni join swlou nuh e. Tabui lat than ni bo ni, nangniw guay than ni than nimei tuang lat khatni kage naimei tuang updates azuh hei WhatsApp group khou, Facebook khou, YouTube khou tiku bam puni. Nangniw guay ruina interest naimei guay ruina join swlou nuh the. Ai mpeyna neihla e samei kaba thu, ai ramh thay makmei ruina kandihmei guay ta zellou o, mei hei kage nai hakna bam e sapui ganv khou, nangniw guay ruina ganv reylou tuang makna khatni as alau tiki twloumei tuang makna nangniw guay rui zellou bammei hei thuanc ku hak e. Kaluan kanei tang the asei daw ruina ta kamei ganv khou ni donation hei nangniw guay chap chana swlou ding e. Kumna asei daw second time accident swna guang dapmei ganv khou ni sw talou kummei guay tw ruina sw kaluailou twmei ni mpeyna how e. Neihla diangmei twmei hei kum bo twbi ganv khou akai Ruangmei nam mak khe donation tiiloumei hei Liangmei, Zemei, Npuimei, mei kathiu rui tiilou the. Kumbei ganv khou atuang YouTube channel khatni content azuh guay hei taw thu thiam mak khe twna alungning khou laalou e. Kum bo twbi ganv khou kum khou asei hei kage nai the twbi ganv khou karu duai tiiloumei ta how pui ganv khou meic khang neihla hakmei nai e. Taw hei YouTube khou ni 28K subscribers hei tang zay ni kumna bam the. Facebook khou ruina 14,000 followers. Thei Insta khou thu tina raumei e, sing khat buna di e. Nangniw guay rui ni nzianna follow swlou pu. Tau hei kaguayna sw pi ganv khou 40,000, 50,000 hei atuang followers guang tang zay pan the. Kum tina masei guayna ruina nzian kaluai kaluaina support swlou o twna zinghuay pi tuang e. Khamhmei khou salou nimei ruina, asei daw hei Pune khou hei kara si hak guang the. Kum tina cho samei thu thay mak khe ni. Kummei tiki mei mathiu mak guay khou zinghuaylou ni e samei thu Pune khou bammei guay khang ni kalum khalou pu o. Asei tang ruina akai Zeliangrongmei guay pang khou kummei tuang simei cham hei pat ta mak khang kalum khalou kei pu o. Kumlana ai hei ni tat kalu liangmei khat the. College tat, tei tingzin zaeng kai thei taanv tat, tat kaluna bammei lungc khou gay makmei accident azuh panuhmei tuang chances hei peyna nai e. Kummei tiki nangniw guay ruina kalumlou pu o. Kaikhunc tuang worship khou kumna ki thei zip kaina khou na sina kalum towlou pu o twmei tuang masei guayna ta zinghuaylou ni pi tuang e. Kaluai luaina na thuanc kulou ni e. Nangniw guay ruina nzian kadanna kum kho twbi ganv khou karu duai loumei guayna khang ta thuanc ku e. Abiat thang ruina thu ramh tiilou khang mak khe tiki kaipouc Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu. Thuanc ku the.